Республикӑри журналистсем районсене тухса унти пурнӑҫа пур енлӗн хак пама тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хальхинче Патӑрьел районӗнчи вӗрентӳ тытӑмне тишкерчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра эпир Патӑрьелӗнче ҫӗнӗ шкул, Шӑнкӑртам ялӗнче ҫӗнӗ шкул, Сӑкӑт ялӗнче, Тутар Сӑкӑчӗ ялӗнче ҫӗнӗ шкулсем туса хута ятӑмӑр. Паянхи кун пирӗн районта 4000 ытла ача шкула ҫӳрет, 1500 ача шкула ҫитмен садиксене ҫӳреҫҫӗ. Паянхи кун эпир ҫулталӑк ҫурӑран пуҫласа черете тӑнӑ ачасене шута илнӗ. Паян 3 ҫултан аслӑраххисем пирӗн пӗтӗмпех садиксене вырнаҫса пӗтнӗ. Ҫулталӑк ҫурӑран аслӑраххисем вырнаҫса пӗтереймен-ха. Ку ӗҫпе эпир ӗҫлесе пыратпӑр. Ну, анчах та тумалли ӗҫӗсем нумаях, чылаях-ха. Раҫҫейре, республика тулашӗнче иртекен ӑмӑртусенче Патӑрьелсем яланах мала тухма талпӑнаҫҫӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне илес пулсан та, пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче те. Тӗрлӗ халӑх ҫынни кунта туслӑхра пурӑнать. Акӑ калӑпӑр, пӗлтӗр ҫеҫ уҫӑлнӑ Тутар Сӑкӑтӗнчи шкул 170-е яхӑн ача ӑс пухать. Хӗрӗхӗшӗ садике ҫӳрет. Пӗчӗкренех вӗсене тӑван тӑрӑхри юрӑ-кӗвӗпе, апат-ҫимӗҫ кухнипе, йӑли-йӗркипе паллаштараҫҫӗ. Вӗри апатпа кунта ача садӗнче, шкула ҫӳрекенсене тивӗҫтереҫҫӗ. Зельфира аппа тата унӑн ӗҫтешӗсем пӗҫернӗ тутлӑ кукӑле вара нимӗн те ҫитмест теҫҫӗ ачасем. Библиотекӑри пуян литература ачасен тавракурӑмне пуянлатма пулӑшать. Икӗ чӗлхи икӗ ӑс тенӗ ваттисем. Кунта вара виҫӗ ӑс пулса каять: чӑвашла, вырӑсла, тутарла. Йӑла-йӗркене те ку тӑрӑхра пурӑнакансем ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Ҫемьере кӗҫӗн ывӑл пулсан ялта тӗп килтех юлать. Ку тутар каччи библиотекарьте тӑрӑшать, ачасене питӗ юрататӑп тет. Ҫавӑнпа пукане ӑсталама, тӗрӗ тӗрлеме, чечек ӳстерме питӗ кӑмӑллать. Пирӗн кӗрешӳ тата волейбол, шашки, шахмат кружокӗн секцийӗсем ӗҫлет. Пирӗн пултӑ кунта ҫӗнӗ шкулра каток. Ачасем питӗ юратаҫҫӗ катокра хоккей выляҫҫӗ. Ахальтен мар Патӑрьел тӑрӑхӗнче Ирина Калентьев маунтинбайкер, Александр Мышев атлет пек тӗнче чемпионӗсем ҫутта тухнӑ. Спортӑн анлӑ ҫулӗ шӑпах ҫак шкул спортзалӗнчен пуҫланать-мӗн. Патӑрьелӗнче пурӗ тӑватӑ ача сачӗ ӗҫлет. Вӗсенчен чи пысӑкки Юмах ятлӑ. Садикра 226 ача ҫӳрет. Садик пысӑк, черетсем пур. Черетре садика 200 ача районӗпе. Садикра 52 ҫын ӗҫлет. Садик пысӑк. Аталанса, аталанса, аталанса пырать. Оборудованисем ҫӗнӗ, современный темелле. Эпир ҫитнӗ ҫӗре ачасем ҫывӑрма выртнӑччӗ. Апатлантару блокӗ те кунта чи пысӑкки шутланать. Пӗчӗкскерсем валли ятарлӑ спорт тренажерӗсем лартнӑ. Ҫамрӑк специалистсем те кунта черет тӑрсах килеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.